Paşam, İstanbul'a ilk heykelinizi yapacağız. Fakat bu şu ana kadarki heykelleriniz askeri üniformalı heykellerdi. Artık yeni bir cumhuriyet, yeni bir ülke, Türkiye Cumhuriyeti, yeni bir bürokrasi var ve ilk defa sizi sivil bir kıyafet içerisinde bu heykelinizi yapmak istiyoruz. Bu heykeli nereye koymamızı istersiniz? Paşa biraz düşünür. Saray burnuna der. Saray burnu mu? Hani bilmeyen dostlarımıza anımsatalım. Saray burnu İstanbul'da Haliç'le Boğaz'ın birleştiği noktada Topkapı Sarayı vardır ve tam o burna o yüzden Saray burnu denilir. İstanbul gibi yedi tepeli bir şehirde isteye isteye heykelinin bir deniz kenarına konulmasını istiyor. Oysa ki hani bugünlerde bazı şarlatanlar onu diktatörlükle suçluyorlar ya. Hani diktatör olsa mesela şöyle söylese, heykelimi benim İstanbul'un en yüksek tepesine koyun. Koymak zorundalar değil mi? Yedi tepeli şehirde, yedi tepenin yedisine de heykellerimi koyun. Tabii ki koyacaklardı. Fakat o kendi boyu kadar bir heykeli onda da deniz kıyısına, saray burnuna konulmasını istiyor. Sorarlar, paşam peki ama neden saray burnu? Heykelimi saray burnuna koyun. Çünkü sırtım saraya dönük olsun. Özellikle bir milleti yok olma noktasına getiren anlaşmalara imza attıkları için, özellikle bir milleti Kurtuluş Savaşı vermek zorunda bıraktıkları için son dönem padişahlarına kızgındır Mustafa Kemal. Heykelimi saray burnuna koyun, sırtım saraya dönük olsun demesinin sebebi bu. İkinci bir gerekçe daha sunar. Heykelimi saray burnuna koyun, ayağım Avrupa'ya bassın. Çünkü Sarayburnu İstanbul'un Avrupa yakasındadır. Fakat öyle bir üçüncü gerekçe var ki Mustafa Kemal'e hayranlığımızın da aynı zamanda bir açıklaması gibidir. Ne demişti? Heykelimi Sarayburnu'na koyun, sırtım saraya dönük olsun, ayağım Avrupa'ya bassın. Heykelimi Sarayburnu'na koyun, yüzüm Anadolu'ya dönük olsun. Ayağı Avrupa'dadır, sırtı saraya dönüktür. Eğer bugün saray burnuna gidecek olursanız o heykel gibi durun, bunu hissedeceksiniz. Başınızı bir kaldırın, karşınızda İstanbul'un Anadolu yakası vardır. Yani yüzünüz de Anadolu'ya dönüktür.